Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried y 6 theorem cylch sydd yn ddangos ar yr haen ganolradd. Nawr I gychwyn, mae tangiad cylch a radiws cylch o hyd yn cyfarfod ar ongl sgwâr. Mae gennym ni enghraifft yn fan hyn, lle mae gennym ni gylch coch. Mae canol y cylch wedi cael ei ddangos gan y pwynt glas yma fan hyn. Mae gennym ni radiws yn cychwyn yn y canol ac yn mynd i'r cylchyn yn y pwynt coch yn fan hyn. A hefyd yn y pwynt coch yma, mae gennym ni dangiad piws yn pasio drwyddo fo. A dyn ni'n gweld fod yr ongl sydd rhwng y tangiad piws a'r radiws ddu yn ongl sgwâr yn ongl 90 gradd. Ac os dwi'n llusgo y pwynt coch yma fan hyn, dyn ni'n gallu gweld dio ddim yn ei gwahaniaeth ymle ar y cylchyn mae'r pwynt coch. Dio ddim yn ei gwahaniaeth chwaith os dio'n gylch bach neu os dio'n gylch mawr. Yr unig beth sy'n bwysig ydy, os oes gennych chi radiws a tangiad yn cyfarfod mewn un pwynt ar y cylchyn, yna'r ongl rhwng y tangiad a radiws yw 90 gradd. Ail, os ei lawr i'r gwylod yn fan hyn, mae gennym ni theorem sydd yn deud bod yr ongl mewn hanner cylch yn ongl sgwâr. Nawr, hanner cylch yn gyntaf yn golygu bod gennym ni ddiameter yn y cylch. Mae'r diameter yn fan hyn yn cychwyn ar y cylchyn yn y pwynt coch yma, yn pasio drwy canol y cylch yn y pwynt glas yma, ac yn parhau ac yn gorffan yn y pwynt glas yma ar y cylchyn. Os wedyn dwi'n llunio unrhyw ongl yn yr hanner cylch yma, enghraifft o'r ongl sy'n cael ei ddangos yn fan hyn, mae'r rhaid i'r ongl yna fod yn ongl 90 gradd. Ac eto, drwy lusgo y pwynt yma o amgylch y cylch, dyn ni'n gallu gweld dio ddim ots ymle yn y cylch dyn ni'n llunio'r ongl, dyn ni wastad yn mynd I gael ongl o 90 gradd ongl sgwâr. Eto, drwy lusgo pwynt coch yma, dio ddim yn ei gwahaniaeth chwaith sut dwi'n llunio'r diameter, os dwi'n llunio un llorweddol, neu os dwi'n neud o yn un agos at vertigol, mae'r ongl mewn hanner cylch wastad yn ongl o 90 gradd. I fyny yn ôl nawr I weld y trydydd theorem cylch, mae'r un yma yn deithio ni fod yr ongl sydd yng nghanol cylch yn ddwbl yr ongl ar y cylchyn. Nawr, yn fan hyn, dyn ni'n ystyried 2 bwynt ar gylchyn y cylch. Dyma ni un yn y gwylod ar y chwith fan hyn yn las, a dyma ni'n arall gwylod ar y dde yn goch. Os dwi'n llunio ongl yn cychwyn yn y pwynt yma ac yn mynd I ganol y cylch ac yn gorffen y pwynt yma, yr ongl yn fan hyn ydy 88.24. Mae hwnna wastad yn ddwbl yr ongl dwi'n gallu ffurfio drwy gychwyn ac yn gorffen yn union yr un 2 bwynt ac yn mynd nid i'r canol ac yn mynd ond yn mynd i'r cylchyn. Felly fan hyn mae'r 88.24 dyn ni'n weld yn ddwbl y 44.12. Eto, diolch ots lle ar y cylch mae'r pwynt yma yn ymddangos, dyn ni wastad yn mynd I gael ongl yn y canol yn ddwbl yr ongl ar y cylchyn. Nawr, mewn cwestiwn arholiad, gwyliwch allan amdan y siap yma, siap blaen saith, hefo'r un o'r pwyntiau'n ganol y cylch yn fan hyn, fel cliw bod chi angen defnyddio y theorem cylch yma. Ond hefyd, gwyliwch allan, dio ddim o hyd yn siap blaen saith. Os dwi'n amrywio'r pwynt yma ar y cylchyn, dyn ni yn gallu gweld blaen saith os yw'r pwynt yn y lleoliadau yma, ond os dwi'n dod o chydig yn nes I lawr, nawr dio ddim mor amlwg efallai na mae'r theorem cylch yma ydi o. Ond dal, yr un syniad sydd gennym ni, os dyn ni'n llunio ongl yn y canol, 106.61, mae'n mynd yn ddwbl yr ongl ar y cylchyn neu ar y ymyl 53.31. So gwyliwch allan amdan siapiau fel hyn, ac eto gwyliwch allan amdan y siap blaen saith yma fel cliw bod chi angen defnyddio y theorem yma. Wedyn, y pedwerydd theorem, lawr yn y gwylod yn fan hyn, yn deithio ni fod onglau yn yr un segment yn hafal. Nawr, segment ydy'r gair pwysig fan hyn, mae gennym ni segment i'r cylch, mae yna cord oren yn fan hyn, a wedyn mae gennym ni ddarn o'r arc yn yma, a dyna sydd yn ffurfio'r segment yr arwynebedd yma. Mae'r theorem yn deithio ni, os dyn ni'n llunio ongl yn y segment yna, diolch ots lle dyn ni'n mynd, dyn ni wastad yn mynd I gael yr un ongl. Felly gan gychwyn yn y pwynt glas yma fan hyn, gymryd sydd I fyny bron i'r pwynt yma, ddod yn ôl lawr i'r pwynt coch, dyn ni'n ffurfio ongl 41.72. A dim ots, os dwi'n mynd I rywle arall ar y cylchyn, dwi'n wastad yn mynd I gael yr un ongl.
Dyna sy'n cael ei ddangos gan yr ongl yma, sydd hefyd yn 41.72. Eto, fydde amrywio y pwyntiau yna i roi nhw'n unrhyw le ar y cylchyn, dwi wastad yn mynd i gael yr un ongl 41.72. Ac eto, dwi'n moch pa fath o segment dwi'n ei lunio, fydde gael un eitha cul y fan hyn, neu un bach mwy trwchus efallai. Dyn ni wastad yn mynd i gael yr un ongl os dyn ni'n llunio ongl yn yr un segment. Dyna fo'r pedwerydd theorem, mynd i'r top 10 nawr at y 5ed theorem. Mae'r un yma yn deithio ni fod onglau cyferbyn mewn 4 ochr cylchol yn adio i 180 gradd. Nawr 4 ochr cylchol ydy unrhyw siap efo 4 ochr lle mae fertigau y 4 ochr i gyd ar gylchyn y cylch. Ac os di hynny yn wir, yna mae'r ongla cyferbyn, sef yn hyn, yn 64.41 a 115.59, neu 100.57 a 79.43, mae'r ongla cyferbyn yna wastad yn adio fyny i 180 gradd. Eto, yda amrywio lleoliadau y fertigau yma sydd ar y cylchyn, eithaf ddim neu gwahaniaeth i'r theorem o gwbl, yda i wastad dibynnu'r ffaith bod y ddwy ongl yma yn mynd i adio fyny 180, a hefyd fod y ddwy ongl cyferbyn yma yn mynd i adio fyny i 180. Un theorem ar ôl yn y gwylod ar y dde yn y lleoliad yma, mae hwn yn deithio ni fod hyd tangiadau o bwynt allanol yn gyfartal. Felly yn yr enghraifft yma, dyma fo'r pwynt allanol yn fan hyn. Os dwi'n llunio 2 dangiad o'r pwynt yma, maen nhw'n biws yn fan hyn, un tangiad yn mynd i'r cyfeiriad yma, ac yn cyfarfod y cylch mewn un pwynt yn y vertig las yma. Y tangiad arall yn biws yn cychwyn yn y pwynt allanol, mynd i'r cyfeiriad yma, ac yn cyfarfod y cylch yn y vertig yma yn fan hyn. Mae'r hydoedd o'r llinellau yma o'r pwynt allanol i'r pwynt ar y cylchyn yn gyfartal neu yn hafal. 6.4 uned ydy'r hydoedd cyfartal yn fan hyn. Ac wedyn, os dyn ni'n ystyried fod ni'n gallu ychwanegu cord i'r cylch, fel sy'n cael ei ddangos gyda llinell doredig oren yn fan yma, dyn ni yn ffurfio triongl isosgeles. A dwi'n gwybod fod o'n triongl isosgeles, oherwydd bod gen i fi 2 hyd hafal, 6.14. Ac felly, os oes gen i fi 2 hyd hafal, mae gen i fi 2 ongl hafal hefyd. Hein di'r 66.69. Dyn ni'n gweld, mae hein yn onglau rhwng y tangiad a'r cord. Ac unwaith eto, dio ddim yn ei gwahaniaeth ymle mae'r pwynt allanol yma, byddai wastad dibynnu ar y ffaith fod hyd tangiadau o bwynt allanol yn rhoi llinellau cyfartal iddo fi. Felly, dyna ni grynodeb o'r 6 theorem cylch ar y haen ganolradd, a dyma nhw yn nawr i gyd yn cael ei dangos i chi yn daclus ar yr un pryd ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.